Aymurat, mine kelin túsirip, el-xalıqqa toy berip atır, toyları oń bolsın. Kelinleri bir awılǵa belgili kelinlerdiń biri bolǵay, balası bir ataqlı, abıraylı azamat bolǵay. Mına Kerder kolxozınıń, mine, hámmeni usınday kúnlerge jetkere bergey, dasturxanları, Shúyitbaydıń úyine de mına dasturxanları toyǵa jayılǵay, toylarǵa kelgeymiz. Barsaq, kelsek, usınday jaqsı kúnlerde ushırasıp otıra bergeymiz. Ámin. Ketti. Mına Aymurat penen mına Jumaxan dosımız balasına úylendirip toy berip atır. Toy toyǵa ulasa bergey, Qudayım, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óskey. Mına qatnasımız máńgilik bolǵay, mına baslarımız aman, bawırlarımız pútin bolǵay, mına azalı beri mına baxıtlı dostımız Shúyitbay, mına ekewi zır juwırıp kútip atırıptı, dasturxan jayıp atır, kewline bergey Qudayım. Ámin. Seniń úyińde de gúmbirlegen toy bolǵay, dasturxanlarıń hámme waqıt jaqsı niyetke jayıla bergey. Ámin. Qızlar, bárińizdiń hám úylerińizge barsaq, jaqsı niyetlerge bara bergeymiz. Toy toyǵa ulasa bersin. Ámin. Al, mına Jumaxan dosımız búgin balasın úylendirip, úlken bir toy berip atır eken. Qudayım, toylar toyǵa ulassın, oń bolsın toyı. Sol balası menen kelini baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolıp, sol aldında aman bolǵay, hámme waqıtta sol densawlıqları bekkem bolǵay. Tek ıratın sol dosımız kóre bersin qurdas penen. Ámin. Mına qızlardıń úyine barsaq hám jaqsı kúnler, toylarǵa barayıq. Hámme jaqsı tilek aytqanımız qabıl bolsın. Ámin. Mına Shúyitbay dosımız, baxıtlı dosımız kútip atır. Raxmet, kewillerińizge bersin. Siziń úyde de sol jaqsı kún toylar bola bersin. Ámin. Ámin.